Haike amda musamung chin Tiprasa rong ni nagradi. Am skill asima sikse chin Tiprasa rong ni tabuk subastar musawu. Musalaimung hne program ni khailaimani. Am sake shitra okra sakra rong ni amukuno naijangne motoya. Okra sakra ro dotto kisemisa hojampan khlaimano taw ki cherai rong no. Amono funugi tamo bokhoroko bongni amo braino hapno kami program khailayu hne khailayu busike amo chaya khe ingi tong musalaimo bo amsike shitra haise Bhojpuri type Bhojpuri rongni Bihar rongni ruksoloka Tripura bo haise khorsa khorngni amo Tripura nya hampan hunmano bongni bodolni ukologo bena sijak porinyadi video post klai porinyadi naro hage je chini Tiprasa roni culture tongmani je identity tongmani amo joto sekamai khibanya tabuk je musai tongnero karon tom male Bihar bo tabo anti vulgar dance basi sinijak tongo hage chin Tripura ba amting tongkha chini Tiprasa ro ba amting tongkha sitra musamung bai kisa sinijak tongkha chini Tiprasa ro bo hage amono nugo kamini chere rok tom srungnai tama hanmale amti program rok ma to kami wono bisirbag ngo chiyang Tripura to Tiprasa rong area woto hage amono muthagnani bage omorong no Tiprasa rok tom khlaikyam tebosi dini program khaile tonglayo haike amtike program khaibo clean kuno anti vulgarity krite Tiprasa chere rong no nosto khlaijangnai kuno lama kri hainga ke belai ke chawo haipeno nosto khlaijangne lama tongkha ke amono Tiprasa rok joto milibui bondo khlai rima ken chawo tamni hemble amo chini society chini Tiprasa society o belai ke hamya angi tongo tuma hanmale amti subasar tu musamung musaru a jagao se amtike motom solai kis khale yi kbak lai je kuno khale tonglai ke am bai ke musamung nang nai bai ke family bai am nai hinu am to parao se kami o mang phliwon se nanya ba or se motom solai je kis khale je kbak lai om musamung kaham kada kala chini Tiprasa society ni bagai hage amono community rokbo bakso bokso musanai rok amtiki musawi tongha ke program rogo amte rongno bondo khlai rana nangu tamni himle kabangma kamini boro rokbo amtei nainai tongo chere rokbo nosto ngomno no khake Tiprasa srai rongno clean chini Tiprasa rongni je culture musamung amorongno se phurungnen nangu chini Tiprasa rongni je culture identity chini musamung rok joto pogi tongoi mani chere rok amorongno se sung phurungnen nangu amtike vulgarity no chung tebo promote khlaiye chini Tiprasa society haino monago klegi thangnai thinang ni borok rok chini culture no siglak modern nei anti vulgarity no mamang promote khalei bong bokhorok bukhawa habai jotono amtuino mamang borok nuhuri tongsine musamung ke hake chere khe chapri khe berele ye vulgarity no te promote khalei bong bokhrogo bukhaw jotono amtui mamang habai thangsine musamung ke no culture ni bagi bong bukhaw kun phano korei soram bisik blur khaimari ka tam himale or cherok tongmon bagi hake amono tabuk to kesamo jara faika program lainai dini tabung joto jagaono haike a program khlaibo amno kaisa limit khetoni na nango tamne himle kwbangma kamini borok cherai khonai bura handi sikla handi kaijak handi joto no nayo haike a jagao belaike society ni bagai hamya angi thango tuma hamale amtike vulgarity no jungtebo promote khlai musamung no bo amtinyo kuno hinya chaya khe toni wo teibo musari toni kai borok teibo musalai tonglai nai amotebo buinugi tebo din musalai nai hakai Bihar no chung jora kaisa tabu bo hunglai tonglayo ajaga vulgarity musamung amtike kamirogo program khaimani hinai chini Tripura bo kisa loisi ki wi tongka tai ulo ajagani haino ungi thangnai chini orbo amoni bagino musadi modern musadi ta musadi hini himako gya agi borobo jung chere jora rogo modern musamung musawino tongo haike a jora to kuno adike vulgarity krei ble amse tabu bo joto jagawa se vulgarity krei but haipano kuno jagawa amting to haka amo chaya hani samani koksi tuma hamale kwbangma kamini bororo bonu nayo cherai khonai nayo okra chakra burak jespa joton nayo gaka amo belai khe chaya ngi thango amtike o video rong nungwa ben norok joton saiman thamai kina hage amsuk sainyo video nung muthagiri sinai norok nong bukhani ko comment klai saiman norok jar sajak ani ok samani na chajagya hage tinin video amsung norok video na sajak like klai di tai comment klai sanen tapok di do subscribe klai tondi angam likhine te video kata tubunai te angam likhine kok sawino tongnai Tiprasa rong na hamkrani bagi tinin video amsung nong kan norok joton no Durga puja osa puja ni tongthogya phara amsuk banyo khulumka hambai